قال جبريل، قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: أوقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به وأهلا، حياه الله من أخ ومن خليفة، فنعم الأخ ونعم الخليفة ونعم المجيء جاء. ففتح لهما فجعل يمر بالنبي والنبيين معهم الرهط، والنبي والنبيين معهم القوم، والنبي والنبيين ليس معهم أحد. ثم مر بسواد عظيم سد الأفق فقال: من هذا الجمع؟ قيل: موسى وقومه، ولكن ارفع رأسك. فإذا هو بسواد عظيم قد سد الأفق من ذا الجانب ومن ذا الجانب. فقيل له: هؤلاء أمتك، وسوى هؤلاء 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. فلما خلص فإذا هو بموسى ابن عمران. رجل آدم طوال كأنه من رجال شنوءة، كثير الشعر، لو كان عليه قميصان لنفذ شعره دونهما. فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه السلام، ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح، ثم دعا له بخير وقال: يزعم الناس أني أكرم بني آدم على الله من هذا، بل هو أكرم على الله مني. فلما جاوزه النبي صلى الله عليه وسلم بكى، فقيل له: ما يبكيك؟ قال: أبكي لأن غلاما بعث من بعدي يدخل الجنة من أمته أكثر ممن يدخل الجنة من أمتي. يزعم بنو إسرائيل أني أكرم بني آدم على الله، وهذا رجل من بني آدم خلفني في الدنيا وأنا في أخرى، فلو أنه في نفسه لم أبال، ولكن معه أمته. ثم صعد إلى السماء السابعة. Alhamdulillah, hari ini kita kembali hadir di majelis kita ini dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayah terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita tentang Isra wal Mi'raj sudah sampai kepada langit yang kalima hari ini, memasuki langit kalima. Dan insya Allah hari ini kita tajauh perjalanan sampai ke enam. Jadi hari ini dua langit. Nang pertama, di langit kalima, Nabi kita bertemu dengan Nabi Harun. Kemudian di langit nang keenam, Nabi kita bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Harun lawan Nabi Musa bedua bading. Sama-sama anak Imran. ثم صعد إلى السماء الخامسة. Kemudian naiklah Nabi kita ke langit yang kalima. فاستفتح جبريل, lalu meminta bukaakan oleh malaikat Jibril akan pintu langit. قيل: من هذا؟ Lalu ditanya oleh penjaga langit nang kalima, siapa ini? قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ Siapa beserta engkau? قال: محمد. قيل: أوقد أرسل إليه؟ Apakah dia diutus? قال: نعم, iya. قيل: مرحبا به وأهلا. Selamat datang. حياه الله, dihormati, dimuliakan oleh Allah. من أخ, daripada seorang saudara, من خليفة, daripada seorang khalifah. فنعم الأخ ونعم الخليفة. Dia adalah sebaik-baik saudara, sebaik-baik khalifah. ونعم المجيء جاء, dan kedatangan Nabi itu adalah sebaik-baik kedatangan. ففتح لهما فلما خلص فإذا هو بهارون. Jadi di langit nang kalima pertama Nabi kita bertemu dengan Nabi Harun. ونصف لحيته بيضاء. Setengah daripada janggut Nabi Harun itu putih. ونصفها سوداء, dan setengahnya lagi hirang. Jadi sapanggal putih, sapanggal hirang. تكاد تضربه إلى سرته, artinya ومن طولها, hampir-hampir janggut Nabi Harun itu sampai ke pusat, panjang banar. Jadi limpat pada dada, parak sampai ke pusat. Cuma tadi nampak sapanggal hirang, sapanggal putih. Cuma tibak di mana kah tu nang putihnya, nang hirangnya? Kira-kira di atas kalo lah, nang di atas putih, nang di bawahnya hirang. Ujar itu bakas dipegang, dikacak oleh Nabi Musa. Nabi Musa tu biasa Emosi Nabi Musa. Kisahnya ketika ditinggalakan oleh Nabi Musa munajat ke Gunung Tursina, Nabi Harun disuruh menjaga umat, sakalinya sampai umatnya menyembah patung anak sapi. Nah, mbah melihat itu ya nang di فألقى الألواح itu dilimparakan ini, padahal membawa perintah-perintah Allah sudah nah, pakulih munajat nah. Nang kada kaganangan lagi dilapas langsung nang didatangi dangsanak tadi, dangsanak apa maka sampai kaya ini. Nah. وحوله, dan keadaan Nabi Harun tadi di langit nang kalima. وحوله atau وحوله, di sekelilingnya, di sekeliling Nabi Harun itu قومه من بني إسرائيل, ada kaum daripada Bani Israel, umat sidin. وهو يقص عليهم, dan waktu itu Nabi Harun sedang bercerita, sedang bakisah atas mereka. Jadi model kaya kita ini nah, duduk, Bani Israel tadi Nabi Harun duduk di tengah-tengah, dikulilingi oleh kaum sidin, dan Nabi Harun itu sedang bakisah. فسلم, datang Nabi kita lalu mengucap salam. فرد عليه السلام, lalu menjawablah oleh Nabi Harun salam. ثم قال, lalu berkata Nabi Harun, مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. Selamat datang, wahai saudara yang saleh, wahai nabi yang saleh. Kemudian mendoakan, ثم دعا له بخير. Lalu mendoakanlah oleh Nabi Saleh terhadap Nabi kita dengan doa kebaikan. فقال من هذا يا جبريل, lalu berkata Nabi kita, siapa ini wahai malaikat Jibril? قال هذا الرجل المحبب في قومه, ini adalah seorang laki-laki yang dicintai oleh kaumnya. Jadi Nabi Harun itu disayangi banar oleh kaumnya. Harun ibnu Imran, ngarannya adalah Harun ibnu Imran. Ada dua nabi, tadilah berdua bading diutus Allah. Jadi ini termasuk di antara nang istimewa atau lain pada nang lain. Kalau jadi istimewa ngarannya, sakali diutus langsung berdua bading. Berdua bading ini bersama-sama pulang, kada nang berbagi wilayah atau nang ini di hulu, nang ini di hilir, kada, kemana-mana berdua. Sama-sama diutus kepada Bani Israel, Nabi Musa lawan Nabi Harun. Dangsanak nang tatuha kalu nah lah Nabi Harun nah, nang ading Nabi Musa. Kadua-duanya itu balain sifat. Itu dulu tu lah, balain sifat. Lalu digabungakan kadua sifat ini menjadi sampurna. Nang saikung kasih sayang, lemah lembut, nang saikung keras. Nah, itu sifatnya dah. Jadi Nabi Harun itu kasih sayang, lemah lembut. Nabi Musa sifatnya keras. Lalu bergabung berdua ini, sukses dakwah. Jadi nang paling banyak umat selain daripada Nabi kita, itu Nabi Musa lawan Nabi Harun. Paling banyak pakulih. Jadi disebutkan kena di bawah tu Nabi di tengah perjalanan antara langit kalima dan langit keenam itu ada, walaupun kalau ulun terjemahkan kebanyakannya. Nabi kita itu melihat nabi-nabi beserta umatnya, ada nang banyak umatnya, ada nang takurang, ada nang sedikit, ada nang pakulih berdua, ada nang bertiga, ada nang saikung, ada nang kadada saikung-ikung. Lalu Nabi kita melihat ada seorang nabi disertai umat saling banyakan. Nah, ini nang mengajutakan Nabi kita. Siapa itu? Itu Nabi Musa, ujar Jibril, ujar malaikat Jibril, itu Nabi Musa, umat paling banyakan. Nah, lalu kapingin kalau Nabi tu model-model kapingin hiri nang bagus tu, mau jaka kaya itu jua umatku banyaknya. Lalu ujar Jibril, coba lihat di sebelah situ. Nah, bepaling Nabi kita, dilihat sakalinya jauh lebih banyak lagi. Nah, itulah umat ikam. Nah, jadi artinya nomor satu nabi nang terbanyak umatnya Rasulullah. Kemudian nang kedua Nabi Musa. Nabi Musa dan Nabi Harun tentunya atau berdua. Karena di dalam diri Nabi, nah ini penting pulang. Sifat Nabi Musa lawan Nabi Harun itu terkumpul di dalam diri Nabi kita. Jadi lemah lembutnya ada, kerasnya ada. Nah, tinggal kaina bisa-bisa menampatakan kapan. Nah, ini nang penting. Kapan harus lemah lembut, kapan harus keras. Amun wayah parlu karas, saurang lamah kan kada nyamannya lah, kada nyaman. Wayah parlu lamah lembut, saurang karas kada nyaman jua. Nah, itu Nabi kita itu di dalam Al-Quran petunjuknya sebenarnya jelas saja itu, ujar Allah, "Asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Nah, ketika lawan orang kafir harus keras-keras, tetapi ketika terhadap sesama orang baik-baik artinya lemah lembut. Ini sebenarnya satu pelajaran nang bagus kalau kita perhatiakan. Nah, karena ini bukan hanya kisah tentang Nabi, tetapi kisah di dalam Al-Quran secara umum itu barataan gasan pelajaran gasan kita. Jadi kada nang sekadar tahu kisah, tuntung sudah. Kada, ini gasan ilmu, gasan kita, gasan dipakai, gasan dipraktikakan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Aku kada nabi aja, ini bukan masalah nabi. Tetapi memang ada tugas, tugas nabi itu adalah berdakwah, mendidik. Barataan tugas kita ada dakwah dan mendidik, bahkan terutama umat Rasulullah. Jadi umat Rasulullah ini di antara keistimewaannya karena diberi tugas berdakwah tadi, mendidik, walau di dalam lingkungan masing-masing. Sebagai contoh misalnya ayat Al-Quran itu nang rancak aja kita dengar, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu hukumnya ujar ulama fardu ain. Fardu ain menjaga diri dan keluarga. Nah, jadi kada diri aja tah. Kewajiban kita itu menjaga diri kita wajib. Nang kedua menjaga keluarga kita. Arti fardu ain itu barataan bibinian lalakian. Jaka kaya di rumah tangga tuh kada nang kewajiban laki aja tuh, kada, badudua laki bini. Qu anfusakum tuh kewajiban abahnya, kewajiban mamanya, sama aja. Kaya apa supaya keluargaku ini selamat daripada api neraka? Nah, di situ harus ada dakwah ngarannya, harus ada pendidikan. Nah, nang supaya sukses pendidikan itu, itu harus digabung antara lemah lembut dan keras. Nah, kaya itu pulang lah pelajarannya lah. Talalu lamah, gagal pendidikan. Talalu karas, gagal pendidikan. Ulun ingat ujar guru, amunnya kita tuh misalnya jakanya kawa aja sidin contohnya tuh nang bagus itu dibagi. Jadi kaya Nabi Musa, Nabi Harun jua. Mama, ibu, itu nang biasanya lemah lembut, kasih sayang. Nah, itu model kaya cara Nabi Harun tadi. Tetapi bilanya sudah mamanya kaya itu, abahnya makalahan harus nang keras. Jadi bukan, tapi kena di dalam praktiknya kada nang tarus karas tarus, kada, maksudnya tuh inya ada wayahnya anak-anak kita tah, anak-anak kita tuh kada maasi, karas andinya aja. Nah, itu parlu abah tampil. Mama itu manakut-nakutani, ayu ikam nya kada maasi kena kupadahakan lawan abah. Nah, kaya itu tah. Jadi abah tuh walaupun sabujurnya abah sayang jua, tetapi harus dinampakakan bahwa sarik modelnya diulah-ulah bener aja. Kaya Nabi Musa itu sebenarnya penuh dengan kasih sayang, tetapi kaya itulah sifat sidin tadi supaya, karena memang Bani Israel itu orangnya karas hati. Bani Israel itu orangnya karas hati. Nah, jadi parlu pendidikan nang keras kada malawani ini bukan penyarikan kada, lain lah lawan arti penyarikan, tetapi memang keras di dalam pendidikan. Karena ketika inya karas tadi harus tampil nang kawa malamahakan nang karas ini. Nah, itu. Itulah Nabi Musa, tapi jaka kada lawan Nabi Musa, kacau. Ya, contohnya ditinggalakan 40 hari aja oleh Nabi Musa, kada sanggup Nabi Harun. Itu pelajaran jua gasan kita tuh, amunnya talalu lemah tadi tuh kada karasnya, ya kita kada kawa mengatur rumah tangga kita tuh. Kenapa maka kita kada kawa mendidik anak-anak kita menjadi qurrata a'yun? Kada kawa kita mendidik anak-anak kita menjadi orang soleh karena kita talalu lemah. Harus diimbangi. Ini Nabi Harun saurangan aja berdua laki bini, nang bini Nabi Harun nang ini bukan menghinakan Nabi Harun lah. Nah, jadi harus ada berimbang itu tadi, harus ada. Bahkan kalinya kawa kaduduanya tadi kaya Rasulullah, di dalam diri sidin lah takumpul asyidda alal kufar, di dalam diri sidin lah takumpul ruhama bainahum. Artinya melihat situasi. Ketika anak kita maasi aja, dipadahi, disuruh, dididik hakun aja, itu nang nampak memang nang utama sifat itu kasih sayang. Nah, karasnya itu sewaktu-waktu aja. Nilainya pina Berapa kali dipadahi sudah pina karas, ada aja aninya, jangan diliatakan, cagar rusak anak kita. Ini tanggung jawabnya sampai ke akhirat. Nah, jadi kaya itulah sebenarnya pentingnya bibinian bisa mendidik lalakian, bisa mendidik abah, bisa mendidik mama, bisa mendidik, itu penting, dan ini salah satu ilmu nang hilang, hampir-hampir hilang. Jadi banyak urang nang penting kawin. Bilanya sampai umur ada nang handak balaki. Kada tahu sakadar, bukan sakadar balaki, bener aja bisa balaki, kada sakadar itu. Ini adalah calon berpasangan ini untuk menjadi dua sepasang pendidik kaya kisah Nabi Musa lawan Nabi Harun nang akan membawa manusia ke dalam surga, membanyaki umat Rasulullah, membanggaakan Rasulullah. Nang jadi sebenarnya napa? Menjadi penyambung hidup kita. Penyambung hidup kita itu artinya walau kita mati secara zahir, tetapi hukumnya tetap hidup. Jadi nang ngaran panjang umur itu salah satunya di situ. Kita itu panjang umur ketika kita beisian anak soleh. Kaya guru kita tah. Walau sidin sudah meninggal, tetapi anak sidin dua, lalu dua orang itu menjadi orang-orang besar, karena orang-orang hebat itu sama aja sebenarnya guru masih hidup. Darah daging sidin masih ada. Tetapi nang saleh makalahan, waladun salihun kalau tah. Yad'ulah, amunnya kada saleh, kada ada manfaat napa-apa, kada ada kiriman napa-apa ke dalam kubur. Nah, jadi di sini penting pelajaran kita hari ini nih, pelajaran kaya apa supaya kita ini bisa-bisa kena mendidik generasi nang akan datang. Kewajiban hukumnya itu. Bila kita menyia-nyiakan itu menyakitakan di dalam kubur. Ada seseorang perempuan kena, ada bibinian handak dimasukakan Allah ke dalam neraka. Ada kisah nang kena di hari kiamat. Nya kada hakun. Ujarnya, "Ya Allah, ulun kada hakun masuk neraka kecuali orang tua ulun badahulu pian masukakan ke dalam neraka karena ulun kada dididik oleh mereka." An, maka abahnya mamanya cagar ke surga. Nah, lalu ditarik, kada jadi ke surga. Dimasukakanlah mamanya abahnya ke dalam neraka lawan anaknya tadi. Nah, ada kena terjadi kaya itu, ada kena di padang mahsyar kita melihat, sudah dipadahakan Nabi kaya itu, pasti terjadi. Nah, cuma itu pelajaran aja, peringatan gasan kita supaya kita jangan kaya itu. Pendidikan anak itu paling penting bagi kita. Pendidikan agama lebih penting daripada kaya apa pamakannya, kaya apa usahanya, kaya apa rumahnya, dan lain-lain lah. Pendidikannya, takwanya tuh, solehnya tuh, itu yang paling penting. Nah, maka ini kan ilmu mendidik ini, nah, bahkan kadang-kadang seseorang sudah guru, batitel tuh guru sudah, belum tentu bisa mendidik. Karena guru wayahini itu bisa melajari ilmu nang dikuasainya aja. Bila menguasai matematika, bisa melajari matematika bener aja. Ahli nahu bisa melajari nahu bener aja. Ahli saraf bisa melajari saraf bener aja. Nah, tapi belum tentu bisa mendidik anak. Kan karena ilmu ini bukan sekadar untuk guru aja kan. Ini ilmu pendidikan kaya apa cara mendidik anak nang ditinggali ilmunya oleh Rasulullah, tetapi kada dipelajari lagi oleh manusia, oleh orang Islam. Ini nang perlu pulang kita gali. Dan kepentingan ibu-ibu, kepentingan bibinian ini luar biasa. Aturannya tuh bibinian ini barataan orang-orang nang ahli pendidikan. Aturannya kaya itu amun handak beisian generasi nang baik akan datang. Kenapa? Karena bibinian ini nang pertama dahulu inya mengandung, nang kedua menyusui, ya kalau lah melahirkan. Kemudian pendidik pertama. Pendidik pertama itu berpengaruh budaya kaya kertas putih itu pamulaan membalangi, mewarnai itu bibinian. Makanya di dalam hadis Nabi itu menyuruh hati-hati pilih nang terbaik itu di dalam hadis tuh mesti bini nang disuruh pilih hati-hati, ya bahasa kita tuh memilih bini. Kadada hati-hati memilih laki. Kenapa? Karena nang iyanya amun bibinian baik sudah paribasanya tuh lah, bibinian tuh baik. Biar lakinya kada baik, anaknya insya Allah baik. Kenapa? Karena nang mendidiknya. Tetapi kebalikannya, biar lakinya baik, tetapi bininya jahat, anaknya jahat. Kenapa itu? Karena nang mendidik bininya nang jahat. Kan kaya itu tuh. Jadi penting kalo. Penting kalo bibinian tuh menjadi orang baik karena ini tanggung jawabnya pendidikan. Makanya lalakian nang dipadahi Nabi tadi, ujar Nabi, "Takhayyaru linutafikum." Takhayyaru itu artinya kalau ikhtiar itu kan memilih. Tetapi di situ ada kata-kata khair itu pilih nang baik maksudnya tuh. Pilih nang baik. Hati-hati memilih, jangan tasalah pilih. Pilih nang bujur-bujur baik, jangan kena baik rupa banar aja. Takhayyaru linutafikum. Nutaf itu jama daripada nutfah. Nutfah itu air mani. Artinya nang gasan maandak paung. Kan paung manusia tuh air mani. Kamana ada pot, dibuat ke dalam potnya persamaiannya tuh, itu rahim. Takhayyaru linutafikum. Pilih nang terbaik untuk menaruh nutfah kamu. Yang itu pasan Nabi. Fa innal irqa dassas. Karena sesungguhnya urat-urat nang basambung di dalam rahim itu, itu akan mempengaruhi nutfah tadi. Jadi walau sebaik apapun lalakian, orang sudah bibit unggul, terbaik, orangnya soleh, orangnya alim, orangnya macam-macam lagi, baik lah, berarti sehat jasmani, sehat rohani, berarti nutfahnya tadi, maninya tadi ini mani unggulan ngarannya. Tetapi ketika ditaruh di dalam rahim nang kada unggul, itu apa ngarannya, mempengaruhi, rusak jua, kada seunggul abahnya lagi. Jadi artinya mulai di dalam rahim sudah berpengaruh. Maka turunlah kualitas anaknya tadi, kada kaya abahnya lagi, maka abahnya hebat. Napa anaknya maka kada hebat? Inya wadahnya, fa innal irqa, urat-urat nang di dalam rahim itu dassas, itu menular, menular. Kan, hati-hati. Ini lalakian nih. Hati-hati lalakian nih memilih bini. Jangan asa rupa bagus banar aja. Kalau guru masih, iya, anu pang ulun tuh asa kada purun menuruti. Jangan asal burit ganal aja jadi kan kaya itu. Banyak tuh hadis-hadis, kada nang sabuting itu aja tuh, banyak lagi tuh nang manyuruh hati-hati mamilih bini pada dasarnya tuh, eta. Kan karena kayaknya inya nang manyusui. Amun nang inya kada tapi tahu halal haram bibiniannya pulang, kena banyu susunya napa habar? Haram jua pulang, mempengaruhi pulang lawan anak kita. Inya kada tahu pendidikan, kada penyambahyang, kada memperhatian pendidikan anak. Amun nang abah boleh jadi kena aur, kada sanggup. Baratan handak mendidik anak, mendidik bini di rumah, saurang kada tagawi-gawi. Nah, kecuali nang abah ini harat banar, gawian beres, bini dididik, anak dididik, tauyuhi jadinya uyuh banar. Amun handak mahasilakan generasi nang baik, dah. Samantara tadi bini kada sanggup mendidik anak, berat. Berapa kali lipat jadinya tugas saurang, bacari saurang jua, mendidik bini saurang jua, mendidik anak saurang jua, ngalih banar. Apalagi nang bini ini melawan tarus pulang, mau ngalihnya. Nah, jadi makanya mun handak nang maringanakan tugas lalakian tadi, takhayyaru linutafikum. Hati-hati mamilih. Nah, apalagi lalakian tadi kan sakahandak aja mamilih, tu saurang pang nang manantuakan. Mun bibinian tapaksa mahadang, ya kalo lah. Mun lalakian mamilih, walaupun kada tantu hakun jua urang. Jadi kada tantu hakun pang. Cuma pilihan tok di tangan saurang. Kan kita mun handak lain badatang, coba-coba aja kada berhasil, pilih pilihan kedua, pilihan ketiga. Nah, jadi mamilih ini maka sampai tasalah lah misalnya tuh kan, itu rugi banar. Jadi itu model pandangannya tuh kaya itu, bukan sakadar kawin, berumah tangga, rame kaya itu tuh, kada sakadar itu, tetapi nang dipikirkan kaya apa kaina generasi nang akan datang, anak cucuku kaya apa kaina, urang-urang baik kah, urang-urang soleh jua atau kada. Nah, sampai ke situ makalahan pelajarannya. Jadi kita barataan ini sebenarnya pendidik, harus sanggup mendidik. Makanya cuma ada alternatif, ada alternatif. Kaya apa kisah kada bisa mendidik pang ya. Nah, di situlah nang kaya kisah keluarga Imran, tapi Imran nang lain Nabi Musa, Imran nang abahnya Siti Maryam. Nah, ketika Imran meninggal, nah, lalu Hannah ada ya kalo lah bini Imran lagi melahirkan Siti Maryam. Dan bahkan di dalam kandungan Siti Maryam itu masih dalam kandungan lalu meninggal. Nah, ketika sudah meninggal nang laki tadi itu saurang kada mampu jua mendidik, tetapi secara umum urang saleh, urang salihah, bibinian nang baik, Hannah ini. Nah, lalu diserahakan lawan ipar Nabi Zakaria, tolong didikakan. Ya bahasa kita sederhananya tuh kaya itu. Nah, itulah bibinian nang baik, kada tanya paham, saurang kada kawa mendidik, kada sanggup. Ada orang nang ahli mendidik diserahakan, lalu menjadilah Siti Maryam nang luar biasa menjadi bakaramat pahabisannya. Kan itu berkat nang mama jua kalo tah. Jadi pahabisannya kaya itu, walau kada baabah paribasanya tuh, walau kada baabah, asal bibinian nang baik itu anak-anaknya akan jadi orang baik. Nabi Musa, Nabi kita kan kaya itu jua. Nabi kita kaya itu. Nabi kita itu umur 2 bulan di dalam parut. Ya kalo lah riwayat nang mu'tamadnya tah. Abah meninggal lawan mama aja tah. Sampai umur 6 tahun aja pang jua tah, cuma sampat tuh didikan mama nang didapat Nabi, didikan abah kada pernah sama sekali. Nah, itu pentingnya pendidikan. Jadi dasarnya cuma lah nang penting dasarnya ini kasih sayang, kita mengambil pelajaran daripada Nabi Harun ini dulu tah. Walaupun tadi amunnya kada diimbangi tadi lawan keras tadi tuh berbahaya. Cuma dasar memang harus kasih sayang. Kasih sayang tuh kenapa nah? Karena sabujurannya kasih sayang nang ada di hati ibu-ibu lah, terutama lah abah sama aja jua lah. Itu adalah daripada rahmat Allah. Bukan rahmat kita. Kita ini kada ada baisian rahmat. Rahmat Allah kepada si anak tadi, kepada manusia secara umum atau salah satu manusia itu ya anak kita. Itu kasayangan Allah kepada manusia. Kalau anak kita tadi ya anak kita, manusianya tuh. Itu diandak Allah di hati kita. Jadi nang sayang lawan anak kita tuh sabujurannya Allah. Dan bahkan nang terbanyak diandak di hati mama. Ada kisah lah Nabi, zaman Nabi bahari. Ada seseorang perempuan baisian anak halus, bibinian baisian anak halus, sambil memanggang roti. Jadi gawian di rumah nih memanggang roti. Jadi ada kamirannya, imbah itu dibuat ke panggangan, beberapa buting dipanggang. Sambil anak diandak bilanya membuat anu nih kamiran roti nih, adonannya tah. Kita diandak anak, lalu pahadang diandak menangis anak. Jadi diandak nah ini bangkit nang sudah masak di anu apa. Itu langsung di imbahnya sudah maandak ini di anu dikilek nah anak, dicium. Lalu ada nabi tadi lewat di situ malihat kelakuan itu tadi tah. Anak ini tapaksa banar aja maandak anak tuh tapaksa karena mesti dilapas pang handak memanggang roti. Lalu nabi tadi batakun lawan Allah, "Ya Allah, rahmat apa ini? Rahmat apa ini? Saya kasih sayangnya itu sambil bagawian tuh ya, tuh kau beraja manu anak nang menangis tadi manya ditampuk-tampuk dicium pulang. Napa ini maksudnya rahmat ini?" Ya ujar Allah, itu wahai nabi, itulah rahmatku sebenarnya nang kutaruh di hati perempuan itu. Jadi aku nang sayang lawan anak itu bukan ibu itu. Ujar Allah, kayaknya ikam handak tahu lah amun sifat ibunya itu nang aslinya sifat ibu nih. Inggih jar Nabi tadi. Lalu dicabut Allah lah rahmat nang ampun Allah tadi. Dicabut Allah dari hati ibu tadi. Maka diandaklah langsung oleh ibu tadi anaknya, lalu inya manggang roti lalu menangis. Imbahnya menangis ini langsung diangkat dibuat ke panggangan roti langsung mati. Sarek melihat orang menangis tuh mau benam aja ampeh menangis. Kan itu jadi supaya ini kita merasa bahwa rahmat kita lawan anak-anak kita itu ini milik Allah. Ujar Allah, rahmatku itu kubagi 100. Satu rahmat itu kukirim ke dunia, kubagi-bagi di hati manusia dan binatang. Dengan satu rahmat itulah mereka saling kasih mengasihi. Seluruh ibu-ibu sayang lawan anaknya, seluruh abah-abah sayang lawan anaknya, guru-guru sayang lawan muridnya, ulama-ulama sayang dengan jirannya, murid-muridnya. Itu rahmat nang satu tadi. Dan aku simpan, ujar Allah, 99 rahmat gasan aku menyayangi orang baiman nang masuk surga. Kan, jadi supaya kita menyadari dulu bahwa rahmat kita ini rahmat Allah. Gasan apa? Supaya kita sabar mendidik anak-anak. Jangan salah gunakan kena. Karena merasa ini bila kita kada ada ilmu ini, bila kada tahu ilmu ini, kena kita menganggap aku jadi sayang lawan anakku karena anakku. Nya anakku pang, jadi kusayangi. Nah, lalu karena kita sayang, lalu salah paham di rahmat ini sudah sebutin. Jadi aku sayang karena anakku, sangkan kita kaya itu. Padahal nang jadi kucing misalnya tuh, kenapa maka sayang lawan anaknya, ayam sayang lawan anaknya, harimau sayang lawan anaknya, kada memakan lawan anaknya, itu karena rahmat Allah. Amun sifat binatangnya aslinya dimakannya, jakanya bujur binatangnya tuh. Cuma karena ada rahmat Allah, maka ibu-ibu binatang buas tadi tuh kada memakan kepada anaknya. Kaya itu jua kita, kenapa maka kada membunuh lawan anak-anak kita? Itu karena rahmat Allah. Tujuan Allah memberi kita rahmat kepada anak-anak supaya kita didik ini sebaik-baiknya sesuai lawan suruhan Allah. Di sini nang salah paham tadi tuh, karena kada paham ya. Lalu kita kira ini sayang aku lawan anak karena ini darah dagingku, sampai di situ aja. Ini darah dagingku, jadi otomatis sayang, ujar kita. Nah, lalu karena salah di situ, lalu salah pulang memaham caranya. Nang ngaran sayang, napa haja kahandaknya diturutakan. Walau bertentangan lawan hukum Allah, suruhan Allah. Nah, di situlah jadi kita ini sebenarnya merusak generasi. Bertanggung jawab kena di hadapan Allah. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Napa artinya? Wa idzal mau'udatu su'ilat, dan apabila anak-anak nang baru lahir akan ditanya, bi ayyi dzambin qutilat, karena dosa apa kalian dibunuh? Jadi ada kisah pembunuhan-pembunuhan anak zaman bahari. Anak bibinian kalo lah dibunuh kalo di zaman Quraisy. Itu kena akan dipertanggungjawabkan nang membunuh tuh. Nah, tetapi bukan itu masalahnya, karena kita wayahini ya mungkin masih ada lah orang nang aborsi macam-macam lah. Cuma pembicaraan kita bukan itu. Di dalam Al-Quran disebutkan al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih berat daripada membunuh. Jadi nang membunuh anak tadi tuh, membunuh anak itu akan dipertanggungjawabkan kena di akhirat. Baik nang karena supan tadi atau karena macam-macam, karena apa-apa lagi lah sababnya dibunuhnya anak itu bertanggung jawab kena di akhirat, akan ditanya. Nah, tetapi nang penting bahwa ada hukumnya kaya membunuh jua, bahkan disebut asyaddu, itu lebih berat. Ngarannya fitnah. Nah, ngaran fitnah itu, yaitu salah satu jenis fitnah itu membiarakan anak-anak kita itu kada dididik agama lalu tersesat. Lalu bibinian, inya pakaiannya kada islami, bergaul dengan bebas. Itu fitnah ngarannya, itu asyaddu minal qatl. Itu abahnya, mamanya akan ditanya jua di hari kiamat, "Kanapa maka anak ikam sampai kaya itu gawian?" Itu lebih berat daripada urang nang membunuh tadi, memang lagi halus dibunuhnya. Atau ada di ayat lain, ini pahaman tafsir ulama dalam memaham itu. Ada lagi di dalam ayat lain gitu. La taqtulu auladakum min imlaq. Jangan kalian membunuh anak-anak kalian karena takut kelaparan. Arti imlaq atau khasyati imlaq di dalam ayat yang lain. Jangan membunuh anak-anak karena takut kelaparan. Nah, tadi ada fitnah itu asyaddu minal qatl. Membiarakan anak kita sasat, kada beilmu agama itu lebih berat daripada membunuhnya. Ada urang nang dipikirakan tuh kaya apa supaya anakku ini jangan kalaparan. Nya takutan banar imlak tadi, kada dibunuhnya kada. Cuma lalu disakulahakan kaya apa supaya inya beisian ijazah, kaya apa supaya kaina kawa bagawi, kaya apa penghasilan, supaya makmur, supaya sejahtera. Itu aja nang ditakutakannya, pakir tadi aja nang inya takutan banar kalau anak pakir. Nang penting kaya apa supaya inya sugih. Itu aja nang ada di utak abahnya, mamanya. Masalah agama kada diparduliakan, lalu iya nang anaknya tadi rusak jadinya, nang sampai munnya sudah jadi pejabat tadi himung, sudah jadi pejabat kada tahu korupsinya, kada tapikirakan, Pak. Takwanya kadada. Itu lebih berat tadi daripada orang nang membunuh anak karena takut fakir. Karena isinya sama aja takut fakir jua. Nang penting kaya apa supaya inya nyaman. Kada parduli nang gawiannya riba, ayu, nang penting ikam beisian toko ganal hibak pokoknya. Itu aja nang dipikiran tuh, kada tahu kaya apa kena urusan akhirat, itu lebih berat tanggung jawabnya kena di akhirat, abahnya mamanya. Anu, supaya kita memperhatiakan nang kaya ini, nang sabuting aja tadi ayat asal usul ayatnya tuh, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peliharalah diri kamu dan keluarga kamu itu bukan dari kefakiran, bukan dari kehinaan, tetapi dari api neraka. Itu nang paling penting. Kaya apa supaya kita sakaluargaan selamat daripada api neraka? Ini nang kita takunakan, kita takutanakan bukan api neraka, tetapi kaya apa inya penghasilannya, kaya apa kehidupan di masyarakat, kaya apa kaina kedudukannya supaya jadi urang terhormat, hingga nang kaya itu aja. Supaya kaya apa, supaya pamakannya tajamin seumur hidup sampai ka mati, itu nang kita pikirakan, nang Tuhan kada manyuruh itu. Nang ujar Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," sudah kujamin aja masalah rajaki. Itu nang kita pikirakan banar, sampai kaya apa supaya inya jadi pagawai. Ayo aku manyugukakan dulu 50 juta, asal ikam jadi pagawai, nyaman aku kada bahatian lagi sampai mati. Kada tahu kena gajinya nang dimakan saban bulan, napakah hukumnya tah? Itulah nang menyenangakan hati kita lah. Sementara tadi nang "Qu anfusakum wa ahlikum nara" kada kita pikirakan. Nah, kenapa maka sampai terjadi ini? Karena kita semakin jauh daripada ilmu agama. Itu aja permasalahannya tuh, karena kita kada tahu kaya apa garang petunjuk di dalam Al-Quran, kaya apa kisah pendidikan Rasulullah. Kasih sayang nang ada di hati kita. Gasan napa garang diberi Allah kasih sayang di hati kita lawan anak-anak? An, supaya kasih sayang itulah nang maras kita, sayang kita kalau sampai anak kita masuk neraka. Indah banar kita kalau anak kita masuk neraka, itu nang paling penting maarahakan kasih sayang tadi. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Ada kalu lah itu ayat rancak dibaca bila urang bakakawinan. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Itu tafsirnya mawaddatan wa rahmah itu al-aulad. Arti, dan Kami jadikan di antara kalian, antara suami dan istri, dijadiakan mawaddatan wa rahmah, dijadiakan anak-anak. Tetapi anak-anak disebut mawaddah wa rahmah, cinta dan sayang. Kalau anak kita sesuai lawan kehendak kita, sayang kita, cinta kita, kaya itu tuh, cinta. Tetapi apabila kada sesuai, anggap misalnya kita menghendaki anak kita sehat, ternyata panggaringan. Kita menghendaki anak kita sempurna, ternyata cacat. Handak menghendaki anak kita pintar, ternyata kada. Napa nang ada? Warahmah. Maras. Bahasa kita maras. Nggak kaya apa kan ngaran anak saurang. Nyan kada mawaddah, rahmah, kada rahmah, mawaddah. Atau kada-duanya. Itulah sudah dijadiakan antara abah lawan mama. Gunanya gasan apa tadi? Supaya kita didik anak-anak kita ini diarahakan nang penting kaya apa supaya inya salamat daripada api neraka. Terutama, nah, ulun pulang sekali lagi nih lah, terutama gasan bibinian nih penting nih. Dan di sini nah, di Kapoh nih. Berapa kali majelis lalakian, berapa kali? Sore Jumat, lawan apa? Lawan malam Jumat, berapa kali? Dua kali. Bibinian pang? Sekali. Pagi Minggu. Ulun baisian pesantren. Ada Minhajul Abidin, pesantren gasan lakian binian kah? Lakian. Ada Baladul Amin, lakian binian? Lakian. Insya Allah di sini handak baulah ngarannya pesantren Ibnu Athaillah gasan binian. Banyak lakian, banyak binian. Majelis taklimnya dua kali lalakian, sakali aja binian. Pesantrennya dua buting, pesantren lalakian, sabuting pesantren binian. Ujar Allah, "Yusikumullah fi auladikum lizzakari mislu hadzil unsayain." Allah berwasiat kepada anak-anak kamu, baik anak bujur atau anak di dalam ilmu disebut murid, sediakan. Aku berwasiat, ini wasiat dari Allah. Lizzakar, bagi laki-laki, mislu hazzil unsayain, itu dua bagian daripada bagian perempuan. Lalakian memang lebih penting dididik karena inya akan menjadi kapala rumah tangga. Tetapi nang banyak orang lalakian dididik malah bibinian kada dapat bagian di situ, salahnya. Bibinian harus ada bagiannya walaupun memang kada seberat, kada sebesar bagian lalakian, tetapi ada tugasnya tatap ibu rumah tangga. Sabuting itu ada kalo kawajibannya kaina mandidik anak. Adapun lalakian kenapa maka tabanyak? Karena selainnya mandidik kaluarganya, bukan hanya anak, bini dan anak, tetapi inya akan mancariakan pulang harta napakah nang halal. Jadi tabanyak tanggung jawab lalakian, tabanyak mandapat bagian jua. Itu sudah Quran nang mamadahakan kaitu tah. Tetapi amunnya urang sakadar lalakian, lalakian aja, bibinian kada dapat bagian, itu di mana sudah inya tasadikit kada dijurung pulang nang sadikit itu, baik dari segi pendidikan. Nah, jadi di situ pentingnya pendidikan bibinian tu penting jua, kaitu kada nang dikalahakan tu kada, mesti harus kita pikirakan. Nah, cuman nih supaya kaina dipelajari kaya apa garang cara pendidikan tadi nang supaya menjadi ibu rumah tangga nang baik atau nang bisa kaina menjadi napa ngarannya nang litaskunu ilaiha, menjadi penenang bagi suami. Nah, itu sabuting dah. Kemudian kaya apa supaya menjadi madrasatul ula bagi anak-anaknya, madrasah nang pertama. Tadi itu mesti ada ilmunya sebenarnya, walaupun mun hari ini nih lah ulun bicarakan itu terlalu banyak karena ilmu pendidikan Islamiyah atau tarbiyah Islamiyah itu terlalu panjang, kitabnya berjilid-jilid. Nah, cuman nang hari ini sakadar mukadimah, insya Allah kaina batundaan tu, apalagi makanya tadi ulun insya Allah baulah kaina secara khusus pondok pesantren aja ini. Jadi kaina mudah-mudahan dari pondok pesantren itu kaina kaluar tamatannya nih calon ibu-ibu nang akan merubah generasi nang akan datang. Kita ini kan kadada kalo lagi model nang pesantren bujur-bujur tu, nang pendidikan gasan bibinian nang mahasilakan kaina ibu-ibu nang jadi pilihan kaina, insya Allah lalakian handak mencari bini ka situ ja. Ka Tandui. Inya sudah dididikakan, nah itu nang takhayyaru linutfakum tadi tu, Nabi pang bapasan pilih-pilih nang urang nang ini calon ibu rumah tangga nang baik. Ya kalo itu aja kada usah satinggi-tinggi, kada usah nang kaina jadi mantri peranan wanita, kada usah katinggian kaitu. Atau jadi pendakwah kemana-mana, kan kurang labih aja nang kaya itu kaina tu. Nang penting bagaimana inya bisa jadi, amun inya nih barataan bisa beisian murid 100 aja dulu tah, kaina tapi inya jadi pendidik nang 100 ini nah, anaknya masing-masing kaya ulun aja tu lima. Dididiknya anaknya nang balima ini menjadi anak-anak saleh, apa kita sudah 500 beisian. Kan kaya itu aja, kali aja pulang lima kali lima pulang, lima, lima, lima tarus satumat ha badayau. Nabi bahari tu kaya itu. Nabi tu asalnya saurangan. Saurangan dapat wahyu, tetapi dengan kemampuan sidin mendidik itu tadi nah, pamulaan isi rumah tangga sidin, itu kakawanan sidin. Dalam tempo 23 tahun, 23 tahun, nah lah. Ada nang lawas banar ah. 23 tahun. Ulun Minhajul Abidin ini mulai tahun 98. Hitung sampai wahini berapa tahun sudah? 98 lawan 2016. Nah, 18 tahun kurang sadikit lagi sampai bulan Juni 18 tahun. 5 tahun aja lagi 23 tahun. Kada sesukses Nabi. Nabi kita 23 tahun itu nang umrah, umrah nang di akhir itu. Haji wada tuh, kada nang umrahnya pang, haji wada tuh. Itu sudah 100.000. Umat Islam ujar di saat Nabi meninggal tuh sekitar 124.000. Jaka bahasa kita tuh beisian murid 124.000 dalam tempo 23 tahun maajar berdakwah. Itu balum lagi kaina tuh beranak, beranak, beranak pulang tuh. Nah, tetapi sukses ada tah. Nang sukses nang ini sadikit daripada nang sadikit ini kaina inya bertambah, bertambah, bertambah. Kaya itu sebenarnya handak membaiki manusia tuh kaya itu. Biar tunggal dikitan aja pakulih, ujar Nabi pulang lawan Sayyidina Ali, "La ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minad dunya wa ma fiha." Ikam saikung aja kan bapakulih dulu asal baik kena, lalu inya kawa mendidik pulang, itu saikung itu lebih baik daripada dunia seisinya. Nah, jadi kita nih kaya itu jua kena, saurang sudah kada alim. Laki kada alim jua. Anak barang. Aku kaya apa ja handak maalimakan, sakulahakan ke pesantren. Ya kalo? Supaya kita ada perubahan lah. Jadi walau kaina kita mati, anak kita nang ini kaina nang jadi sambungan kita. Darah daging kita ini sudah berubah menjadi orang saleh. Nah, itu nang waladun salihun yad'u lah. Nah, namun sadang aja sudah diulahakan pesantren, insya Allah lah. Cuma minta dangani jua pang lawan Allah Ta'ala nang utamanya lah. Mudahan lakas tuntung pesantren. Tahun pertama tiga kelas, tahun kedua empat kelas lah, tujuh sudah. Kada tahu tahun ketiga nih ada nang kakawanan aja pang, kira-kira bisa mah enam kelas tahun ini aja. Jar ulun kada tahu ai nih, kelasnya kada mayu lagi nih. Asal enam kelas diulahakan, ulun nyata lalu bapikir kada anu jua nih, jar ulun nang ngaran SD 6 tahun, enam kelas. Sakalinya tahun pertama aja sudah tiga kelas tapakai. Tahun kedua empat kelas sudah tujuh. Saurang baisian kelas enam. Ya itu handak baulah pulang dua tingkat tuh. 7 kali 7 tuh 14 kelas tuh, 14 ruqah tuh mayu. Mudahan mayu. Duitnya nang balum mayu. Larang banar sakalinya baulah bangunan tadi lah. Samiliar ja, asa banyak samiliar, tumat habis. 2 miliar, 3 miliar sabuah gedung. Cuma ini bagian bi amwalikum kita, bi amwalikum wa anfusikum, kena pulang lawan awak pulang. Cuma kena bah mati kada apa-apa dahulu kita uyuh wayah ini tuh. Cuma nang di hadapan kan kena bah di dalam kubur kalau kita lah. Nah, sudah di dalam kubur kita ini, ujar guru, pensiunnya di dalam kubur. Jangan mengharap pensiun di dunia. Di dunia ini darul amal, negeri tempat bekerja, tempat beribadat sampai ka mati. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wayah apa gerang santainya? Di dalam kubur tuh kada ada kewajiban apa-apa lagi. Apabila kubur kita sudah menjadi raudhatun min riyadil jannah, kada perlu napa-apa lagi, mengaji kada perlu lagi, sembahyang kada perlu lagi, beribadat apapun kada perlu lagi. Ayu situ handak beraramian. Hawai tapinya saurangan ja. Amun kubur kita raudhatun min riyadil jannah, seluruh amal ibadah kita itu diulah oleh Allah menjadi kakawanan nang mahibur kita. Jadi kada nang kasunyian pang, saling banyakan kita baisian kawan nang barataan sayang lawan kita, barataan mahibur lawan kita. Nah, kada kaingatan lagi lawan nang di dunia ini, rami banar di dalam kubur tu. Sangkin ditakuni kena orang, "Ikam siapa garang?" "Ulun sambahyang pian bahari." "Ikam siapa?" "Ulun puasa pian." Ujar nah ini, "Ikam siapa?" "Ulun bacaan Quran pian, ulun sadakah pian, ulun salawat pian." Sakalinya kaya itu barataan amal ibadah kita jadi kakawanan nang mahibur kita. Nah, cuma wayah ini banar ai sakulir banar baulah kawan, karena kita asa panat muntung banar aja nang kita pikir, padahal itulah kakawanan nang mahibur kita, kada ada nang manyakiti lain lawan nang di dunia. Nang di dunia ni banyak banar nang baik di hadapan, di balakang macam-macam. Baik pinanya, sakalinya ada nang diuntingnya. Mandiri banar, "Mu, ikam ni untung banar," mamusut-musut ka balakang, "Tuntung tahuriakan lah, andiku wadai dua ja, nasi sabungkus." Kaya itu tah. Ada nang di situ kada, barataan mahibur aja gawiannya. Pakulih amal ibadah kita jua. Nah, itu nang dicari. Jadi di antara pelajaran kita hari ini nih lah kisah Nabi Harun lawan Nabi Musa. Jadi bahanu-hanu lemah lembut dan itu nang utama. Nah, tetapi tetap harus ada keras. Jadi sebagai contoh misalnya lah ujar-ujar Nabi, "Muru sibyanakum bisalah." Suruh anak-anak kalian sembahyang. Nah, itu bagian daripada cara mendidik. Bahkan itu salah satu nang utama dalam pendidikan supaya kita dilajari, mulai lagi halus tuh dilajari bacaan sembahyang. Nah, lajari Fatihah, lajari usalli, lajari doa iftitah. Nah, amunnya kawa tuh kaya itu gawian ibu-ibu di rumah nih lawan anak sambil anu baca doa-doa macam-macam dilajari. Inya kakanakan itu tasarah kita aja, kaset kosong. Tasarah kita maisi aja, direkam napa di otaknya. Jangan lagu-lagu aja. Woyo-woyo disuruh mahapal. Woyo-woyo Saimah jar anak ulun ni bisa saurang datang di mana. Allahumma barik lana, nah, maka kaitah dilajari tadi. Muru sibyanakum bis-shalah wa hum abna'u sab'in. Ketika mulai umur 7 tahun, artinya sebelum 7 tahun sudah mulai dilajari bacaan-bacaan. 6 tahun hanya kawa sudah hafal barataan bacaan sambahyang. Jadi ketika mulai praktek nang kada boleh lagi tatinggal tuh umur 7 tahun sudah dihatiakan subuhnya, jangan dibiarakan malandau lagi. Pokoknya bilanya urang bang maksimal tuh, kalau perlu mulai maayat digarak sudah. Nah, kaya itu perhatian dan ibu-ibu ini nang penting banar tah. Hatiakan sambahyang anak. Muru sibyanakum bis-shalah wa hum abna'u sab'in. Wadribuhum 'alaiha. Nah, di sini pulang nih nang bermasalah lawan cara pendidikan di Indonesia nah. Pendidikan di Indonesia ini banyak maambil bukan dari nabi kita, bukan dari agama Islam. Katuju banar kita maniru urang kafir. Urang kafir itu kadada kitab sucinya, lalu lawan akal pikiran aja. Nang kadang-kadang akal pikiran tuh barubah-rubah, nang jelas kada tantu bujur. Seandainya bujur pun kada sing haja. Kabanyakan salah karena lawan akal pang. Nah, wayah ini kada boleh ada kekerasan di dalam pendidikan. Itu sudah tasalah. Makanya jar ulun tadi amunnya talalu lamah lembut, iya nang rusak generasi ini karena kadada kekerasan tadi tah. Jadi kekerasan itu memang penting tetapi di saat diperlukan. Ada peraturannya, kaya apa caranya tuh pulang. Walaupun banyak jua terjadi kekerasan dalam rumah tangga, ya Allah, itu salah jua pulang. Jadi amunnya kadada bimbingan agama, iya nang luput tarus. Talalu lamah luput jua, talalu karas luput jua, anak kakari dipukuli haja, salah jua pulang. Cuma karena malihat nang kaya itu tadi banyak kekerasan, lalu dilarang kekerasan sebagai kejahatan, sebagai kriminal, salah jua. Jadi nang bujur kaya apa? Nah, nang bujur itu sudah ada bimbingan Rasulullah, bimbingan di dalam agama, cuma tinggal digali ilmunya ini, dipelajari. Jadi sebagai contoh tadi sabuting, itu memang kita dengan kasih sayang dilajari bacaan-bacaan sambahyang, anak tadi dilajari kisah-kisah, dikisahkan kisah urang-urang saleh, kaya itu kada nang sakadar kisah Cinderella, kisah Putri Duyung, napa apakah tah. Kisah wali-wali Allah dikisahakan, ya Allah, kisah nabi-nabi sambil dikisahakan kaya itu tah. Walaupun nya kada tapi tahu jua manangguh. Bahanu sangkannya Raja Jalut urang baik, jar anak ulun, mana Raja Daud urang jahatnya lah, banyak salah, urang Nabi Daud itu nang baiknya, nya kada tapi tahu manangguh jua. Pukul, jar Nabi, bila inya sampai umur 10 tahun masih maninggal, katahuan kita maninggalakan sambahyang. An, cuma pukulnya kaya apa itu harus balajar jua. Kada nang sampai tasalihu gulunya. Kada maingat lawan emosi mamukulnya, kada. Ada peraturannya nang kaya apa garang nang ngaran pukul di dalam hadis, pukul di dalam Al-Quran, darban ghaira mubarrih. Pukulan nang kada mambari bakas napa-apa, kada manyakiti. Nah, itu pukulan nang kasih sayang, cuma bagi urang nang sudah biasa lamah lembut kasih sayang, tetapi ketika sudah talalu, anggaplah talalu karas anaknya tadi, malawan banar, lalu dipukul, walau sedikit pukulannya itu berkesan lawan inya. Tetapi ketika kita salah pendidikan, talalu biasa dipukuli, pahabisannya taguh, kebal. Dipukul, ditampiling, dihangkupakan, ya biasa aja nya, minyanu ditatawaakannya banar aja. Kanapa nya kita salah mendidik jua, bukan kaya itu cara mendidik. Makanya ujar ulun dasar pendidikan tu kasih sayang, rahmat, rahmah ilahiyah. Tetapi bukan berarti keras kada boleh. Nah, keras itu dalam bentuk mendidik jua. Kan bini aja tuh amunnya kasih sayang nih, kisah lalakian pulang tuh terus kasih sayang lawan bini. Tetapi ketika bininya misalnya kada hakun sambahyang, lalu dikarasi, ada di dalam Al-Quran itu suruh wadribuhun, pukul mereka itu, cuma dengan pukulan ghaira mubarrih tadi itu akan berkesan lawan bini. Artinya kada kawa semaina-maina lawan laki. Allah apa laki lebih cinta lawan Allah. Bini ikam amunnya kada maasi suruhan Allah, pukul. Bilanya kada maasi, pisah. Bilanya kada maasi, cerai. Apa, talak di muntung saurang. Misal tadi kada hakun sambahyang, kada hakun puasa, atau kada hakun manutup aurat. Harus ada wayahnya keras tuh ada. Tanda bahwa kita ini bujur cinta lawan Allah, handak salamat di akhirat. Kan kaya itu, amunnya nang saraba lamah tarus tadi. Dayus lah habisannya, dayus itu nang malam nisfu Sa'ban kada diampuni Allah tah. Salah saksinya. An, walhasil nyaman alim kada kada kaya itu aja tuh, nya talalu banyak handak dikisahakan ilmunya. Ujar Nabi, gantung cambuk di rumah ikam. Gantung cambuk di rumah ikam tuh, nah, pasan Nabi lawan sahabat kaya itu. Karena dengan adanya cambuk itu jadi adab bagi keluarga, bagi anak-anak engkau. Kan walaupun kada gasan mencambuki anak bini kada, cuma ada cambuk tuh. Urang bahari ulun ada salah satu guru ulun tuh, aku jar sidin kugantung paikat di rumah tuh, paikat nang Setengah meter tah ditalii, digantung. Itu aja baandakan bilanya anu, tuh lihat itu di tawing, handak di abah ambil lah, ampih jar sidin, anakku nakal kaya itu. Han itu artinya baadabnya. Kada biasa dipukulakan tuh, kada pernah dipukulakan, cuma dihambatakan ka tawing aja kan. Ya mencagar kana awak ini bebalar, takutan itu, itu pendidikan ngarannya tuh, itu Nabi malajari. Sunat di rumah-rumah itu ada paikat. Kada gasan menyakiti bini, menyakiti anak, adalah gasan menakut-nakuti adaban supaya inya baadab. Iilah bilanya anu kada boleh. Inya belum tahu arti takutan lawan Allah, belum mengerti takutan lawan neraka, belum mengerti. Tetapi kena munnya sudah takwa ditanamakan kan. Kan cuma ini kena bertentangan lawan pendidikan, bahkan wahini ada ujar peraturan tuh nang napakah berkenaan KDRT kah? Bilanya abah mamukul anak, itu anak berhak melaporkan ke polisi dan ada pasalnya, boleh ditangkap nang abah. Sadang kalau itu peraturan dunia nah. Nah, ketika itu abah lawan anak, ujar Nabi, guru di sakulahan-sakulahan, di pondok pesantren itu lebih afdal daripada abah. Jadi seharusnya pulang tuh bilanya menyerahkan ke pesantren, urang bahari, ujar guru ulun di pesantren di Jawa, ujar sidin urang bahari bila maatar anak itu langsung lawan paikat sabuting. Nah, ini anak ulun tolong masukakan sini, ini paikatnya, bilanya nakal pukul haja kaya itu. Ada wayah ini, ulun ada kakawanan kaya itu tah, abahnya menyarang. Anaknya dipukul oleh gurunya tadi, belapor lawan abahnya, abahnya lawan parang datang ke sekolahan. An ngalih banar kalau nih handak maalimakan manusia nih, permasalahannya tuh karena kada mangarti pendidikan pang. Walaupun nang memang kekerasan jua nang sampai babiru-biru, bapatah-patah, salah jua, memang itu kejahatan, itu kriminal. Makanya harus mangarti barataan, tadi saja ulun nyaman alim tadi saja dijelasakan ngalih banar ini nang rincinya tah. Cuma insya Allah kan batundaan tadi pendidikan-pendidikan nang ilmu mendidik ini nah. Nang disuruh napa, nang addibu auladakum itu salah satu dasar penting di dalam pendidikan kan. Addibu auladakum, ujar Nabi, ala salasi khisalin, ala hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitih wa tilawatil Qur'an. Ini terutama ibu-ibu jua ini nih, han, jamak banyak ulun udah kaya manyuruh bibinian tuh lah, karena memang kaya itu tadi nang paling banyak lawan anak itu mamanya aturannya tuh. Napa sih tuh ujar Nabi, didik nang pertama anak-anak ikam tuh supaya cinta lawan Rasulullah. Ala hubbi nabiyikum. Jadi mesti kita banyak mengisahkan. Jadi ulun nih memberi sangu sabujurannya nang satahunan ini nah. Kisah Rasulullah nah, supaya banyak baisian bahan kena gasan dibakisah lawan anak, potongan-potongan nang mana-mana kah. Bahkan seandainya kada tapi kawa menangkap aku aja. Aku rancak bila duduk mangantuk, bila duduk mangantuk. Tuh nah, insya Allah tuh kakawanan ada di situ MP3-nya rekamannya tah. Minta di situ karena buat ke kaset atau buat ke apa ngarannya, ke HP, didangarakan di rumah pulang. Gratis. Gratis. Emang handak mambari sukarila 100.000 kali, 50.000 kali. Sukarila aja gasan majelis jua tah. Cuma pada dasarnya ulun kada bajual, ulun kada ada handak mencari duit. Kada ada urusan mencari duit. Nang dakwah ini kada ada urusan lawan duit. Cuma mun urang mambari lawan ipuknya diambil ujar guru kaya itu, minta kada. Urang handak manjurung lawan dumpit-dumpitnya, tarima ai, tarima kasih. Gunakan gasan agama jua. Kada nang gasan manurutakan nafsu. Itu penting tadi kisah Nabi itu harus banyak kita mengetahui. Nah, nang kaya apa Nabi kasih sayang lawan kakanakan. Dan itu jadinya cintanya. Oh, Nabi itu luar biasa sayang. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain itu jaka kaya pangajian gini nah, duduk Nabi ta, itu datang cucu badua dikawai Nabi, saikung sabalah Sayyidina Hasan, sabalah Sayyidina Husain sambil mamadahi sahabat, banu bamandak dicium, nang sabalah kanan dicium, sabalah kiri. Itu Nabi, kaya itu kasih sayang. Bahkan Nabi pasan adil-adillah di dalam anak-anak kalian. Banyak kadang-kadang ada jua nang ini rancak dikilik, dicium, nang ini kada tapi diharani, itu salah ta. Itu karena kada tahu ilmu pendidikan tadi ta. Nabi sebenarnya nang sudah penting adil, mencium aja tuh berdua anak tuh sama dicium keduanya. Dilihumi sama, disayangi sama, adil makalahan. Bahannya ada tuh nang ini kada usah disayangi, ini pintar aja sudah, nang ini nang asa anu, ini nang itu menimbulkan kena iri dengki di dalam anu itu gara saurang jua nang dipada di Nabi adil, wa'dilu baina auladikum, adillah di antara anak-anak kamu, jar Nabi, saurang kada adil. Napa maka nang saikung ini aja nang diperhatiakan banar, nang lain kada? Minta duit ke sini, jurung ka nang ini, tarik nang ini, aku jadi Utuh ni teh nang disayangi banar. Ya, orang kada adil. Ketika kita sudah salah cara pendidikan kita, maka rasakan hasilnya tuh kada pernah nyaman kita lawan anak-anak kita. Ujar Sayyidina Ali kaini pulang. Ahsinu tarbiyata auladikum. Bagus-bagus mendidik anak kalian. Fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum. Fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum. Bagus-baguslah mendidik anak. Sesungguhnya mereka itu diciptakan untuk satu zaman yang bukan zaman kalian. Jadi balain artinya jangan kita, aku bahari dididik abah kaya ini. Ini misal urang dapat pendidikan dari urang tuanya, mamaku bahari, abahku mendidik aku kaya ini. Lalu kaya itu jualah aku mendidik anak-anakku. Itu masih salah. Kenapa? Karena seahli apapun kita pendidikan, itu kita harus mendidik itu persiapan kira-kira kaya apa di waktu remajanya, di waktu dewasanya. Itu nang kita persiapkan untuk menghadapi keadaan zamannya. Apabila kita mendidik cara untuk menghadapi zaman kita aja, lain kena, kada sanggup inya menghadapi itu. An, maka nang jelas, zaman itu makin lawas makin maju secara zahir, tetapi pulang bahkan makin lawas makin rusak secara batin. Nah, ini harus, jadi harus ditingkatakan pendidikan itu lebih baik kita mendidik anak-anak kita daripada sekadar abah mama kita mendidik kita. Kaya itu makalah. Jadi harus lebih banyak tenaga pikiran nang kita arahakan supaya generasi akan datang lebih baik. Kenapa? Nah, karena zaman nang dihadapinya jauh lebih berat daripada zaman kita. Kaya apa kaina kekacauan dunia, pergaulan bebas kaya apa di zaman anak-anak kita, perzinahan kaya apa, narkoba kaya apa, kejahatan kaya apa. Nah, kaya apa supaya tetap bertahan? Jawabannya kada mungkin kawa bertahan kecuali dengan iman dan takwa. Ini nang harus kita banyaki, makalahan mulai halus-halus pendidikan diperbaiki. Kita ini nang sudah tuha-tuha, hanyar tahu majelis taklim misalnya, kada, anak kita harus lebih baik daripada kita. Ulun, anak ulun pertama, anak ulun kedua, itu masuk sekolah TK, masuk sekolah SD. Hanyar ulun kirim ke pesantren. Anak nang ketiga, itu kelas 5 SD aja sampat. Kelas 4 SD, kelas 5-nya, kelas 6 sudah di pesantren. Anak ulun nang keempat, mulai kelas 1 sudah di pesantren. Supaya makin baik, makin baik dia tuh, makin lakas, makin lakas pendidikan agamanya, insya Allah makin baik. Ulun marasaan ulun saurang TK, SD, sanawiyah, hanyar pesantren. Tadudi kalo ulun nah, tadudi, jadi sampat lah marasani masa puber tuh di sanawiyah. Apalagi bahari zaman masih pemuda jua tah. Ih, sanawiyah tah, besapida motor ha pulang tuh lah. Kakawanan masih besapida, saurang sudah besapida motor, bah, asa apa iyanya tu pang. Cuma hasilnya napa? Ya itu pang tadi tuh, tahu pang buang-buang duit, tahu bejalanan, tahu beraramian, kaya itu pang ulun marasaakan tah. Nang hasilnya malah makin berat ketika dapat pendidikan tuh, ngalih banar tuh, banar sakit banar. Kenapa? Karena saurang patuh bebas. Ulun marasaakan jua program pemerintah di Baladul Amin. Itu SMA dibuka. Kangalihan. Banyak kuitannya nang datang. Ulun handak banar mamasukakan anak. Tapi urangnya kada hakun. Atau banyak jua sudah tahu hakun masuk, cuma ngalih banar diatur. Kenapa? Karena bebas, sampai wahini kada kawa manangati ba-HP. Enternya sudah tabiasa pang, amunnya ditangati ampihannya sekolah. Nah, kenapa maka kaya itu? Inya tadi makin lambat pendidikan, makin karas, makin ngalih mambingkukakan, makin bingkuk, makin sulit mambujurakan. Insya Allah mulai tahun 2016, 2017 itu Baladul Amin ulun rubah. Jadi ampih SMP, SMA sebagaimana 9 tahun nang lalu, karena itu memang program dari pemerintah, mulai tahun ini diserahakan sepenuhnya kepada yayasan, ampih dibantu pemerintah. Ulun rubah, insya Allah itu akan seperti Pondok Pesantren Darul Lughah wad Dakwah. Jadi mulai tahun ini penerimaannya berubah. Kadada lagi SMP SMA-nya tatap, cuma jadi sore banar aja. Siapa handak, nang mana tamat SD umpat kamariannya SMP, nang mana tamat sanawiyah, tamat SMP umpat kamariannya aliyah. atau SMA. Cuma tambahan banar haja, nang penting mulai baisukan pendidikannya 10 tahun sampai 6 tahun. Karena ulun merasakan ini tamat SMP, masuk di situ SMA, ditambahi sedikit pelajaran, belajar parukunan, belajar sifat 23 tahun, keluarnya seakan-akan kada ada bekasnya itu pokoknya ilmu agama 3 tahun. 3 tahun tatambahan banar haja pulang. Ulun mahandaki 10 tahun itu pelajaran pokok agama. Kanapa aja maka 10 tahun? Karena memang Nabi, dakwah Nabi nang bujur-bujur itu sesudah hijrah di Madinah, itu baru damai ketika ada lingkungan Islami itu di Madinah. Itu 10 tahun dakwah Nabi di Madinah itu berhasil. Asal bujur-bujur. Adapun 13 tahun itu di Mekah itu dakwah di tengah orang kafir itu penuh dengan perjuangan berat. Adapun lingkungan Islami bujur-bujur itu Muhajirin dan Ansar itu terjadi sesudah di Madinah. Bebas melajari orang. Ada ini bilang sambunyi-sambunyi sambil buka bano kayak itu ya lah, itu di Makkah itu. Jadi sebenarnya pendidikan nang benar itu cara Nabi itu 10 tahun itu cukup. Pendidikan agama. Cuma bujur-bujur dikelola tadi harus belajar daripada Rasulullah. Alhamdulillah ulun melihat pondok pesantren Darul Lughah wad Dakwah itu sudah berhasil lah kayak itu tah. Walaupun mungkin ada beberapa perkara yang perlu disesuaikan lawan keadaan kita kayak itu tah. Ya misalnya di situ kada ada belajar Arab Melayu, di sini kita biasa kitab-kitab Arab Melayu dilajari, tambahan disesuaikan lah kayak. Jadi insya Allah mulai tahun 2016 ini pengumuman sekaligus nih. Itu apa, Pondok Pesantren Al Baladul Amin tadi ulun kan ke Jawa sudah bapandir dan sudah disetujui. Nah, oleh nang di Darul Lughah wad Dakwah Bangil. Artinya siap nang di Kapuh itu jadi pondok putrinya, maniru Darul Lughah wad Dakwah, nang di Baladul Amin Telaga Langsat itu pondok putra, maniru Al Baladul Amin. Insya Allah kayaknya pimpinannya itu datang bulan Syawal peresmiannya. Jadi kada ngalih lagi pian ka Bangil. Insya Allah. Guru-gurunya pun kena ulun minta, nang bilanya kekurangan kami minta ke Bangil dan siap aja di situ membantu. Kan, alhamdulillah anak ulun pun di situ jua sudah berdua anak, minantu saikung, kamanakan berapa ikung. Nah, ini kader-kader nih, insya Allah karena ulun bulikan kita kada urang menyamani umat Rasulullah ini kada ngalih lagi ke Jawa baongkos ya kalau lah. Amun ada di Kapuh, di Tandui, nang kualitasnya kurang labih aja kena tuh. Bahkan insya Allah ulun minta pian kena jadi musyrif. Musyrif tuh pengawasnya, ini siap. Kan kayak itu tuh Habib Segaf Baharun, Habib Zain Baharun ngarannya nang di situ tuh. Anak-anak Habib Hasan itu langsung di atasan sidin itu sebenarnya guru sidin itu adalah Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Nang sebahagian ulama aja tuh lah, sebahagian kakawanan lah itu memadahkan bahwa Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki almarhum itu kutub sebelum guru kita. Nah, meninggal itulah ujar tuh, wallahu alam kada tahu. Tadahulu meninggal pada guru kita tahun kada lawas pang tahunya lah, tadahulu sekitar beberapa bulan gitu. Ujar sampat sidin menjabat sebagai Qutbul Aqtab itu sebelum imbah itu dipegang oleh guru kita sampai meninggal guru kita. Wali nang ganal itu Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Kemudian di bawahnya itu sekarang diganti oleh majelis sidin, diganti oleh Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Ulun nang pernah betamu lawan nang anak aja, lawan nang abah kada sampat. Nah, salah satu murid sidin tadi ya Habib Zain, Habib Segaf Baharun. Nah, insya Allah biasa sudah ke sini, biasa pernah sidin datang ke sini. Habib Segaf itu biasa ke sini hari Minggu jua, pengajian Minggu biasa sini. Paling-paling pian kada ingat. Paling-paling kada ingat. Kada banyak orangnya waktu itu, jadinya bilanya bulan Mulud banyak nang kada mengaji, haur saruan. Kalah pengajiannya. Model kaya labih wajib saruan Mulud pada mengaji tah parasaan. Nah, cuma itu tadi tuh, pendidikan kita nih, gabungan. Jadi ini ya sambil belajar jua pang, ulun ini kada nang mengaku sempurna, kada, cuma katuju tuh mempelajari itu nah sebelum praktek-praktek nih, belajar dahulu, ada ilmunya itu ada, dan masih ada ulama-ulamanya tuh, masih ada kitab-kitabnya, masih ada. Cuma tinggal kita hakun kada, betundaan dipelajari, kemudian betundaan diterapkan. Supaya minimal tadi semakin lawas semakin baik, makin baik, kita makin tahu cara pendidikan, terutama guru-guru. Insya Allah karena guru-guru nang saat ini nih, misalnya mulai secara zahir masih hajak lelah guru-guru nih nang belajaran mengaji masih hajak lelah lah hari Minggu nih. Nah, itu contohnya nih guru-guru ulun wajibakan lah bila bibinian itu mengaji tadarusan. Lalakian gitu jua. Jadi alhamdulillah ini Ibu Haji Isna melajari guru-guru barataan wajib bagus bacaan. Itu contoh sederhana lah. Nah, nadanya jasrani melajari lalakiannya, wajib tadarusan dijagaakan dulu, basalah tagurakan dan kada perlu basusupan. Supaya napa? Supaya barataan bagus bacaan. Gurunya dulu, bilanya gurunya bagus, kena inya malajari murid, barataan muridnya bagus. Karena banyak aja orang nang muridnya salah bacaannya, napa marganya maka luput bacaan, ini gurunya salah malajari. Ada pindahan di lain kaytu, inya sudah tinggi bacaannya. Nah, kan ini paksa diturunakan, kenapa? Karena kada cocok lawan kami, pang. Sudah Quran jar, sakalinya Iqra jilid 5 aja kada sanggup lagi dites kami. Nah, kenapa? Karena ulun kada nang penting batitinggian tu, kada, nang penting bujur, nang penting bagus. Gasan apa hafal Quran sudah, bacaan luput aja, kaina aja dulu mahafal Quran, baca aja dulu bagus-bagus. Nah, kaya itu tuh, itu harus tahu kaya itu pendidikan tadi, tahapan-tahapannya lah. Apalagi kita bukan mencari dunia, bukan mencari prestasi supaya dipuji orang, kada, kita mencari karidaan Allah. Kita mencari bujur mengikuti jalan Rasulullah, itu tuh nang kita cari akhirat, bukan dunia. Jadi walau kada ada prestasi dunia, kada ada dapat piala, kada dapat penghargaan tingkat provinsi, tingkat nasional, kada apa-apa jua. Nang penting Rasulullah senang, Allah Ta'ala cinta. Itu nang kita cari. Cuma insya Allah bilanya bujur tadi tuh, Allah Ta'ala menolong itu tadi. Nah, walaupun melewati tangan-tangan penderma ini, nah, di antaranya memang Nabi nang kawa sudah melihat di situ sudah ditandui tadi pajah pika ngarannya itu. Itu sudah mulai begawi itu, alat berat sudah begawi itu, insya Allah ada pulau dikelilingi sungai. Nah, di situ kaina punya rame, kena sudah dirancang tuh, di utak aja pang lagi rancangan. Nah, situ ada bangunan-bangunan kena nang gasan mewah bangunannya, ulun cita-cita itu. Bahkan tadi di antara pasan-pasan Habib Segaf, baulah bangunan jar sidin jangan alang-alang, kaya itu kata-kata sidin, jaka bahasa kita tuh harus nang hebat bangunannya. Di dalam hati ulun tuh, cuma ulun kada handak manyahuti pang, sama lawan pikiran ulun. Ulun itu minimal ulun bilanya baulah bangunan, walau kita sederhana aja. Ulun karena pengalaman pang ulun, contohnya kaya bangunan lain nah. Ini sederhana, urang pang mambangunakan tah. Ulun rasa kada puas kaya itu tah. Handak ditingkatakan, katiya pondasinya kada tahan. Asal tahan benaung aja pang habisannya nih, handak dibabak pulang sayang, banyak banar biayanya. Kan jadinya saraba kada nyaman jadinya tah. Makanya jar ulun mulai nang akan datang ini, termasuk sudah amun pian malihat di Minhajul Abidin itu, nang ada bangunan nang dicor itu sudah tuh, lawan nang bangunan lain. Itu pondasinya itu tahan tingkat 2, tahan tingkat 3, tahan tingkat 4 kaya itu, pondasi barang dahulu jar ulun kuat-kuat, sehingga kena seandainya kita maju, tinggal manaikakan aja lagi. Nah, kaya itu jadi kada tahu kita nang akan datang. Contohnya tadi Darul Lughah wad Dakwah, dahulu rata-rata tingkat 1, cuma pondasinya sudah kuat, wahini rata-rata tingkat 3, tingkat 4. Ulun hanyar datang ka situ tadi tu ada nang tingkat 5, bakas masjidnya bahari kada batingkat napa apa kaya kita nih, sakalinya tingkat 5, tingkat 4 sudah. Uma kaya ini kaya ulun majunya berkat itu tadi nah, bilanya kita bujur, bilanya kita bujur lawan niat hati nih gasan manolong agama Allah, mamajuakan agama Allah, janji Allah, "In tansurullah yansurkum." Allah kena nang manolong. Bilanya sudah ditolongi Allah napa? "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Manusia itu akan berbondong-bondong karena barataan kita handak kalu mencari pendidikan terbaik gasan anak kita nang bujur-bujur, nang sesuai lawan Rasulullah, itu kalu nang kita cari. Kan walau kadang-kadang kelihatan bebayaran, kita larang bayarnya karena memang perlu biaya. Bahkan di dalam Al-Quran tadi, "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum," kalu dahulu tuh, "wa anfusikum." Nah, jadi ada nang tapaksa babayaran kada tuh, ayo kada apa-apa karena walau babayaran insya Allah ulun kada mencari keuntungan berapa dapat jas pimpinannya. Anak ulun aja bayar jua. Takutnya guru-guru nih, anak ulun tuh ba-SPP ya, kada biasa kada bayar, saban bulan ba-SPP jua. Walau ulun sendiri menjamin untuk guru-guru jar ulun, karena memang napa, guru-guru ini kan siapa ada balum kawa manggajih ganal lagi, balum kawa lagi nang 15 juta sabulan, balum kawa lagi. Samantara kena kadang-kadang bayaran santri lawan gaji guru kok kurang labih, amun inya baisian anak dua, kaya apa inya memikirakan membayari SPP. Jadi ulun untuk guru-gurunya, pegawainya gratis, kacuali aku saurang, aku bayar. Ini sakadar handak memadahkan ulun tuh kada mencari keuntungan apa-apa, dan ulun kada ada bagaji apa-apa, ketua yayasan bacaannya, pimpinan pondok, kalau bagaji kan tidak. Nah, ini mudah-mudahan kada handak bapadah aku ikhlas tuh kada, cuma contoh bahwasanya kita ini kada mencari dunia. Pendidikan kita ini gasan menyenangakan Rasulullah, mencari keridhaan Allah. Itu aja dengan harapan, tapi yang kita harap pertolongan dari Allah. Insya Allah dan kita merasakan sudah. Merasakan pertolongan Allah walaupun maliwati tangan-tangan pian, cuma ulun merasakan jauh lebih mudah daripada urang lain mencari dana tu. Alhamdulillah samiliar lebih sudah, tangah 2 miliar mungkin, hampir 2 miliar mungkin sudah. Nang beberapa bulan berjalan ni ada-ada aja, kada saikung-saikung digarakakan Allah hatinya. Ada kaina nang manjurung, nang kandal, ada nang tipis. Tapi ya kaya itulah tadi tu, alhamdulillah tarus aja bajalan. Ujar kakawanan mungkin 4 tahun labih sudah kita ni kada biasa bamandak tukang bagawi. Ulun kada maitung jua pang, tarus aja saban hari tukang ada aja tuh, anu, jadi akhirnya pembangunan tarus bajalan. Insya Allah Kapuh satu saat tuh jadi kota santri, kota santri, tempat pendidikan kan. Walau kayaknya kita sudah mati. Nah, ganal di sini, tanahnya luas tadi di belakang situ 10 hektaran itu gasan bangunan-bangunan pendidikan khusus gasan bibinian. Khusus kayaknya gasan bibinian. Jadi di sini kena tempat tujuan orang-orang menyarahakan anak bibiniannya untuk dapat pendidikan Islam, insya Allah. Nah, nang kaina menjadi ibu-ibu rumah tangga tadi nang sukses kaina mendidik anak-anaknya pulang. Bilanya bagus ibu rumah tangga, insya Allah anak-anaknya akan menjadi orang baik. Generasi nang akan datang kita perbaiki melewati pendidikan, bukan melewati organisasi aliran keras seperti ISIS, seperti teroris. Bukan jua pulang handak mengikuti Rasulullah tetapi dengan cara nang salah seperti Gafatar. Ada kalau Gafatar mendengar lah. Gafatar itu kita harus kembali ke cara Rasulullah. Sekarang ini karena kita hanyar bermula, kita ini berarti mengikuti masa Nabi di Mekah. Nang kaya apa masa Nabi di Mekah? Sambahyang kada perlu, puasa kada perlu, bazakat kada perlu, bahaji kada perlu. Masya Allah, siapa syekhnya, murabi, mursyidnya siapa ini? Ahmad Musadik kah ngarannya? Kan itu artinya bahapal tadi tuh, bahapal lawan akal pikiran, lawan nafsu, nang syaitan mempengaruhi. Padahal kada kaya itu, kada nang bilanya kita bermula hanyar mulai berjuang berarti kita umpat. Memangnya kita dapat wahyu harus ka Gua Hira dahulu, berarti kita harus ka Gua Berangin dahulu. Qur'annya sudah tuntung, al-yauma akmaltu lakum. Paling-paling tadi kita belajar ini sudah takumpulan orang Islam. Kaya apa garang cara Nabi mendidik? Napa nang diajarkan oleh Nabi kepada Muhajirin dan Ansar? Nah, ada orang nang jauh-jauh datang, Muhajirin ngarannya, ada orang banua, Ansar ngarannya. Nah, kaya apa pendidikan ini nang penting kita terapakan, kada nang beperai sambahyang. Nah, itu tadi itu salahnya. Jadi jangan umpatan jua namanya pina ada nang Gafatar bebawaan, jangan hakun, sasat. Ada nang handak dengan kekerasan, kita bentuk negara Islam, harus kita hancur Indonesia, ISIS, sasat jua. Kada kaya itu. Nabi kada, ayo kita rebut Mekah, kadada kalo. Kena bilanya sudah sampai kesadaran barataan, itu Allah nang membukaakan, insya Allah kesadaran pemerintah kena sadar. Selama ini kita mencari kejauhan kemana-mana, handak membaiki negara, ternyata kada bapakulih, kada kawa. Sekian puluh tahun sudah, 70 tahun Indonesia merdeka, kada kawa memajuakan. Kenapa? Karena sebenarnya caranya sudah datang dari Allah, sudah ada dari Rasulullah, kita nang kada hakun mencangangi itu. Coba ambil kaina hukum dari Allah, peraturan dari Allah, atur negara kita, ekonominya, pendidikannya, politiknya, dan lain-lain sesuai lawan petunjuk Allah, insya Allah tercapai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tetapi kita kada bisa kaya ini amun kada melewati pendidikan, melewati kesadaran, mun kada urangnya nang sadar. Amunnya sekadar negaranya dirubah kaya apapun, tetapi urangnya kada sadar, tetap kejahatan nang terjadi. Sadang kira-kira telah. Nabi Musa lawan Nabi Harun. Karas lawan lamah digabung. Ujar guru, daun kastila itu kawa malamahakan nang karas, yaitu daging hayam, kabila hayam tuha tuh karas, itu dijarang buati daun kastila, itu jadi lamah. Daun kastila atau kastilanya nang anum tuh direcak. Daun kastila itu mirip lawan tangan. Tetapi fungsinya lain lawan tangan bibinian, ujar guru. Tangan bibinian itu mangarasakan nang lamah. Ujar kaya itu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.